Olis, ¿queréis ver qué fue lo que me tocó en mi cajita de My Soul Box? Quedaos para verlo. El papelito con la info de las marcas. Y lo primero que veo es este bolso de casa, que está muy bien para guardar tus cosas, o lo que sea. Y lo siguiente es esta carterita de HDX, que me va a venir bastante bien para los países en los que aún se usa el efectivo. Para los viajes va perfecta. Lo siguiente son estos discos de Kiwi Glow, que son exfoliantes y a la vez tónicos. La verdad es que están bastante apañados, vienen con una pincita para poder sacarlos y no los guarres. Esta cremita de Vitatone es todo un descubrimiento, es ligerita, no tiene aroma y deja un brillo y una jugosidad en la cara que adoro. Lo siguiente es este brillo labial de Dinto, que tiene un olor increíble y no es nada pegajoso. Me gusta bastante, la verdad. Y por último, y no por ello menos importante, este otro tinte labial de Dinto, cuyo color es mi básico del día a día. Y bueno, eso es todo, amigos, ojalá trajera más la caja. ¡Chao!